Ssalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi wa barakatuh. Ass-agi xedmeɣ-awen-d, wwiɣ-awen-d lemtul imi llan wid i ten-iḥwaǧen i lakul, neɣ ayen mi neqqar les proverbes s teqbaylit. Ihi wwiɣ-awen-d, ur ẓriɣ ara, waḥed 15 neɣ acu. Ihi dagini ad nebdu. Argaz d lsas, tameṭṭut d ajgu alemmas. Argaz d lsas, tameṭṭut d ajgu alemmas. Wis sin. Argaz ma txuṣṣ-it tidet, ula i as-d-yexdem limin. Argaz ma txuṣṣ-it tidet, ula d as-d-yexdem limin. I yuɣen irgazen ur ttrun. Ur ḥemmleɣ gma, ur ḥemmleɣ win ara t-yewten. Wis semmus, temlal tasa d way turew. Wis seddis, win yesṭuqquten awal, ala lhemm i yettnawal. Wis ṣa, neɣ wis sebɛa, tasusmi d zzin imi. Wis ṭam, neɣ wis tmanya, iles yettḥawal-itent, aqerru yettaɣ-itent. Wis tẓa, neɣ tesɛa, yuker ḥedṛeɣ, yeggul umneɣ. Wis 10, neɣ wis 10, axir tidet yesseqraḥen wala lekdeb yessefraḥen. Ihi dagini bac kan ad s-teṭṭfem, on sait jamais ma tebɣam ad s-txedmem la photo neɣ acu, ttan. Alors, nkemmel. Alors, nesɛa wis 11 neɣ 11. Tikli n tyaziḍt ur tt-yessin, yettɛaraḍ tin n tsekkurt. Wis 12, ulac tirect ur nesɛi akerfa. Wis 13, anwa kem-icekkren a tislit, d yemma teḥḍer nanna. Wis 14, acu tebɣiḍ ay aderɣal, yenna-yas d tafat. Wis 15, ayen yellan di tasilt ad t-id-yessali uɣenǧa. Wis 16, rregmat d awal, tisusaf d aman. Wis 17, afeṣli yessufeɣ aneṣli. Afeṣli yessufeɣ aneṣli. Ihi akkagi, ssarameɣ awen-d-yas, amek qqaren, lḥaǧa tesxedmem. Ar tamsirt nniḍen i d-iteddun, ncallah.